nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po alas 5:05. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluwas sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Enot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Enot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halik sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Marahay na hapon mga tugang. Aldawnin Sabado, ini po ang Bareta alas 5. Asay na konsendong makakaibahan, Joshua Bino. Detalyes kan mga bareta sa lado nasyonal. Naalarma si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa nabulgar na aktibidad kan 5 Chinese national sa Pilipinas na pigtutubudan ng mga espiya. Sinabi niyang daing official contact ang gobyerno sa China may kinaraman sa mga inarestong Chinese nationals alagad makusog ng pigi-imbestigaran ang mga ini para makakuapan ng mga kadagdagan na impormasyon may kinaraman sa indang mga aktibidad sa Pilipinas. Sinabi ni PBBM na kaipuan na maaraman sa mga sospek kung anong operasyon ang sa indang gigibuhon sa haloy ng pag-istar sa Pilipinas. Namidbid ang 5 Chinese sa mga pangaran na Kai Xiaohuang, Cheng Haitao, Wu Chengting, Wang Yongyi, asin Wu Chinren. Padagos pa na investigasyon sa sainda kan Armed Forces of the Philippines asin National Bureau of Investigation o NBI. Mientras tanto, sa katakod na bareta, ibinulgar po kan National Bureau of Investigation o NBI Cybercrime Division na ang mga pigtutubudan na Chinese spy nadakop sa Pilipinas nagbabantay sa mga power plant, power grids asin substations na pigmamanehar kan National Grid Corporation of the Philippines o kaya NGCP. Ang mga sospek ang naggamit ni LiDAR sensors na posibleng makakuanin tamang mga detalye kan lokasyon para makaskas na makapagpadara ng data. Ang spy network ang nabanga sa duwang grupo, sarong sea-based asin sarong land-based na unit. Pigbabantayan ninda ang Ulugan Oyster Bay asin Buli Luyan Port sa Bataraza, Palawan gamit ang CCTV surveillance. Mientras nasa kustodiya naman kan NBI ang mga sospechado. Mientras tanto, nagpatanid ang Bureau of Immigration o BI na sasangatanin kaso ang si Isayman na magprotehir sa mga dayuhang espiya. Sigun kay BI Commissioner Joel Anthony Viado, ang lakdang na ini base sa direktiba ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para siguruhon ang seguridad kan nasyon kontra sa mga patakot sa soberanya. Sinabi ni Viado, nakikipagtabangan na ang ahensya sa Department of Justice o DOJ para makakuanin impormasyon hali sa mga nadakop na espiya kan National Bureau of Investigation o NBI asin sa mga pigmomonitor kan Armed Forces of the Philippines o kaya AFP. Nagluwas sa investigasyon na may regular na immigration status ang mga nasabing dayuhan dahilan para magkusog ang duda na partisinda kan mas hararom na operasyon. Padagos man ang pag-aram kung may mga Pilipino o kaya dayuhan na nagtabang sa saindang illegal na aktibidad. Sinabi kan BI na nakahanda sindang magsangat nin kaso kontra sa mga mapapatunayan na kasabwat basado man sa Philippine Immigration Act of 1940 para mapanimbag ang mga ini sa leyes kan Pilipinas. Magtatarabangan po ang Armed Forces of the Philippines o AFP asin Department of Science and Technology, Philippine Textile Research Institute o DOST-PTRI sa paggibo nin mga battle dress uniforms na gamit ang mga lokal na tela.
Sinabi ni Colonel Isaac Lolo Deroy Jr. kan AFP Office of the Quartermaster General ng DOST PTRI ang nagkakaigwanin market research para masiguro na ang mga uniforme nakabase sa mga international na standard. Bilang pagsunod sa Republic Act 9242, obheto kan AFP asin DOST na isabay ang mga lokal na abaka, batag asin pinya sa mga gigibuhon na uniforme. Uminabot na sa 554 ang numero kan mga nagbayular sa election gun ban, sigun ini sa Commission on Elections o COMELEC. Sa ngunyan, may 521 sibilyan, 18 na security guard, 4 na miyembro kan Armed Forces of the Philippines, 4 na dayuhan, asin iba pa ang nadakop dahil sa pagbayular sa gun ban na pig-implementar poon kan Enero 12. Sinabi ni COMELEC Chairman George Garcia na padagusindang nagpaparondom sa mga usap publiko na sunodon ang ley sa eleksyon kay bahana ang gun ban. Ang election gun ban epektibo sagkod Hunyo 11, 2025. Sinabi ni Garcia na ang mga mapapatunayan na nagbayular sa election gun ban posibleng mapreso asin diskwalifikasyon sa pampublikong opisina. Mientras tanto, mga tugang sa iba pang mga bareta, igwa nin mga International Election Organization ang naimbitaran kan Commission on Election o COMELEC na mag-obserbar kan pirilian sa eleksyon. Sinabi ni COMELEC Director Eliza David, pinadarhan na ninda ng imbitasyon ang 25 election bodies na maging parte sa International Election Observation Program. Mapasiring ang mga ini sa nasyon para personal na hilingon ang aktual na nangyayari sa eleksyon. Nagkapira sa mga nagkumpirmar kan sa indang pag-atindir, iyo anhali sa election commissions kan India, Mongolia, Thailand, kasabay ang Taiwan, Georgia, Maldives, Bhutan, asin dakol pang iba. Daiman mapartisipar ang mga election department kan Singapore, Romania, asin Republic of Korea. Nagpatanid po si Department of Agriculture o DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. na pwedeng magkaigwa nin shortage nin bunay sa nasyon sa bulan nin Abril na magpapaytaas kan presyo kayni. Sinabi ni Laurel na suminobra ang supply nin bunay sa nasyon kan 2024. Dahilan digdi, nagbaba ang presyo asin ginadan kan local producers ang sa indang mga ataman kaya nabawasan ang nagbubunay na mga manok sa nasyon. Tanganing day mangyari sa Pilipinas ang krisis sa bunay arog kan nangyayari sa Estados Unidos. Piparikasan kan DA ang pag-importa nin mga layer o kaya pabunayon na mga manok. Kinarampagman kan DA ang Food and Drug Administration sa bakuna laban sa bird flu na iyo ang kausa kaya ginadan ang dakol na manok sa Estados Unidos. Sinabi kan DA na nagkukuha ini nin 300 milyon na pondo para sa testing nin bakuna asin para mainiksyon ini sa mga manok sa maabot na Marso. Sinabi ni Chu Laurel may panahon pa asin paglaom na maiwasan ang krisis sa bunay. Siniguro po ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa graduating members kan Pantawid Pamilyang Pilipino Program of 4Ps na padagusindang makakaresibi nin tabang hali sa gobyerno. Kasunod ini kan orden ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na kaibahan na ang makahanap sinda nin trabaho para masiguro na day mabalik sa dating sitwasyon sa buhay. Kasudma, inalansar ang trabaho sa bagong Pilipinas sarong job fair na eksklusibo sana sa 4Ps beneficiaries. Sinabi kan sekretaryo na nasa 94 employers ang inimbitaran kan Department of Labor and Employment o DOLE apwer sa iba pang ahensya kan gobyerno na nagtataon in pre-employment as in advisory services sa mga graduating 4Ps beneficiaries. Mientras tanto, sa iba pa niyatong mga bareta, ibinulgar kan Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC na naglangkaw ang cybercrime complaints na sa indang naresibi kan nakaaging taon. Sinabi po ni CICC Executive Director Undersecretary Alexander Ramos na igwanin 10,004 na cybercrime complaints ang sa indang nairehistro kan nakaaging taon. Ang nasabing bilang triple kan taong 2023 na igwanin 3,317. Nakakuha ang mga cyber criminals nin maabot sa sobra 198 milyones pesos
kan nakaaging taon. Dahilan kini naglangkaw ang bilang kan mga naresibinindang reklamo dahil sa porsigido na ang publiko sa paglatag nin mga reklamo. Nakipagtabangan ang Department of Tourism o DOT as in Integrated Bar of the Philippines o IBP para magtao nin libreng legal na serbisyo sa mga accredited tourism stakeholders as in frontline workers, lalo na ang mga hali sa micro, small and medium enterprises o MSMEs. Inanunsyo ni the Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco as in IBP National President Antonio Pido ang partnership na ini sa 20th National Convention of Lawyers sa Cebu City. Sigud kay Frasco, ang kasunduan nagpapailing nin katuyuhan kan DOT as in Integrated Bar of the Philippines na magbusol nin inklusibong pag-uswag as in pauswagon ang akses sa sektor kan turismo. Kasabay man sa plano ang pagbilog nin 24/7 tourist courts para maparikas ang pagresolba kan mga issue sa turismo sa mga mayor na destinasyon digdi sa nasyon. Mga tugang, sa iba pa niyatong bareta, inalerto kan Bureau of Immigration o BI ang publiko kontra sa tourist worker modus na pigagamit kan mga scammer as in illegal recruiter para sa mas gustong magtrabaho sa abroad. Kasunod ini kan pagkaulang kan BI sa Ninoy Aquino International Airport o kaya na iya Terminal 3 sa duwang Pinay na biktima kan human trafficking para illegal na magtrabaho sa ibang nasyon. Sigun kay BI Immigration Protection and Border Enforcement Section 1 Probes Chief Mary Jane Hizon na nasupla ang biyaheng Malaysia kan Enero 27 dahil sa paburba gunindang simbang sa entrevista kan taga-ahensya. Inako man giraray kan duwa na na-recruit sinda kan babaeng midbid na umidbid ninda na si Madam para magtrabaho bilang cleaner sa sarong hotel sa Malaysia. Inabisuan sinda kaini na matrabaho bilang mga turista bantang nag-a-apply kan working visa sa nasabing nasyon. Sinabi man ni BI Commissioner Joel Anthony Villado na pig-aabuso kan mga recruiter ang Tourism Worker Scheme kung sa'y nagtatrabaho ang mga Pinoy sa irarom kan tourist visa asin sa kasana nakakuha nin working visa. Mientras tanto, nagpahayag na nin suporta ang Department of Transportation as in Insurance Commission sa pigsusulong kan Liga ng Transportasyon sa Pilipinas o LTOP Foundation na tauwanin insurance ang mga driver ng mga pampublikong transportasyon sa nasyon. Sigun kay LTOP Foundation National President Lando Marquez, magayon na bareta ini para sa mga driver nin Public Utility Vehicles o PUV na magkakanigo sa nang matawan nin siring na klase nin proteksyon. Sa lado man, Insurance Commission Deputy Commissioner Attorney Randy Serrano na napag-adala na ini kan komisyon asin nakatalaan nindang irekomendar ang resulta kan sa indang pag-aadal sa Kongreso. Approve man ini kay Transportation Secretary Jaime Bautista. Pigaadala na sana ang posibilidad na isabay ang insurance sa renewal kan vehicle registration, dagdag pang pahayag ni Serrano. Kuminakol na sa 112 billion pesos ang nadilensya kan Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR sa nakaliis na taon 2024. Sigun sa PAGCOR, ini ang saindang bagong record na pinakalangkaw na nadilensya kan ahensya kan nakaaging taon. Mas halangkaw ini nin 41% kumpara sa revenue kan PAGCOR na 79 billion pesos kan 2023. Sinabi man ni PAGCOR Chairman asin CEO Alejandro Tenco na ipinag-uurgulyo nindang ipahayag ang saindang financial performance kan 2024 na pinakamagayon na nakamtan kan ahensya sa kasaysayan kan korporasyon. Nagpapasalamat man si Tenco sa gabos na mga empleyado as in stakeholders na naging parte sa pag-abot kan nasabi ng trayumpo. Sa iba pa pong bareta, mahigot na ibubusol ngunyan kan Department of Information and Communications Technology o DICT ang pakanood kan cyber hygiene. Bako sana kan publiko kundi lalo na kan mga hobenes. Dapat na maaraman ini kan gabos para mas maging maingat sa kada transaksyon asin iba pang aktibidad online na posibleng may panganib sa sarong individual.
Sinabi mismo ni Secretary Ivan Jan Uy kan Department of Information and Communications Technology na dapat maaraman tulos kan sarong aki kung paano ingatan ang sarili sa oras na makagamit ng smartphone. Paliwanag pa niya na ang cyber hygiene bako sa na technical skill kundi inis ang saro sa maikukonsiderar na life skill na importanteng maituro sa kaakian. Nagpatanid man si Secretary Ivan Jan Uy ngunya na Love Month nakasabay ken piglalauman na pagdakol kan kaso ni love scams, dapat na mag-ingat ang publiko sa mga aktibidad kayni online. Mga tugang bareta po sa ibang nasyon. Sarong trahedya na naman ang nangyari sa Amerika. Sarong twin-engine business jet ang nagbagsak sa Northeast Philadelphia sa Amerika. Ang jet ang may sakay na 2 tawo pasiring sa Springfield Branson National Airport sa Missouri, sigon sa Federal Aviation Administration o FAA. Pigi-imbestigaran naman kan FAA as in National Transportation Safety Board ang nasabi ng pagbagsak na nangyari harani sa sarong mall. Sa ngunyan, bako pamalinaw kung may nagadan sa nasabi ng insidente. Matatandaan na kan uminaging aldaw, sarong American Airlines Regional Passenger Jet ang naembulto sa sarong mid-air collision sa US Army Black Hawk helicopter. Baretang sports, binawi ni Paris Olympics 2024 bronze medalist Nesty Petesio ang sa iyang pangayag na dai na masabak pa sa 2028 Los Angeles Olympics. Sigon sa 32 anyos na boksingero, puon kan magpalyar siya na makuha ang gintong medalya sa Paris Olympics. Nawara na siya ng gana, kaya sinabi niyang ultimo na ang 2024 Olympics na eentrahan. Piginggan niya siya kan mga kapwa boksingero asin nakahiling nin senyales, kaya iginilid na muna ang desisyon na day na masabak sa 2028 Olympics. Dagdag pa niya na mahirit pa siya nin saro pang Olympics sa Los Angeles, baka lamang swertehon na makakuha na nin ginto na medalya. Mga tugang, yan po ang detalyes kan mga barata ngunyan para sa aga. Mga barata pong maruluwa sa mga dyaryo nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang barata alas 5. Ako po si Joshua Bino. Salamat kan sa indong pag-antabay. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang